Bonjour à toutes et à tous, c'est Philippe et aujourd'hui, je vous emmène dans un voyage un peu particulier, un voyage à travers les noms des pays et des villes. Derrière chaque nom se cache une histoire, une signification et parfois même une légende. Alors, si vous êtes curieux de savoir pourquoi la France s'appelle France, ou ce que raconte le nom de votre ville natale, restez avec moi, vous allez voir, c'est passionnant. Commençons par la France. Le nom de notre pays vient des Francs, ce peuple germanique qui s'est installé sur le territoire après la chute de l'Empire romain. Mais saviez-vous que le mot franc signifie libre en ancien germanique? Cela montre à quel point l'identité de liberté était importante, même à cette époque lointaine. Et les villes françaises, elles aussi, ont des histoires incroyables à raconter. Prenons Paris, par exemple. Son nom vient des Parisis, une tribu gauloise qui vivait sur les rives de la Seine bien avant l'arrivée des Romains. Marseille, elle, a une origine grecque. Elle s'appelait autrefois Massalia et a été fondée par des colons grecs il y a plus de 2600 ans. Imaginez toutes les civilisations qui ont marqué ces lieux, mais cette richesse dans les noms de lieux ne se limite pas à la France. Si on regarde ailleurs dans le monde, on trouve des histoires tout aussi fascinantes. Prenons l'Italie. Le nom Italie viendrait du mot latin Italia, qui désignait initialement une petite région au sud du pays. Ce mot aurait pour origine Italos, qui signifie terre des veaux, une référence à l'élevage important dans la région. Aujourd'hui, c'est un nom qui évoque l'art, la cuisine et l'histoire antique. En Asie, regardons la Chine. Le nom en mandarin, Zhongguo, signifie littéralement « le pays du milieu ». Cela reflète une vision ancienne selon laquelle la Chine était le centre du monde. C'est fascinant de voir comment un nom peut résumer une perception culturelle entière. Passons aux villes. Aux États-Unis, beaucoup de noms de villes racontent l'histoire des premiers colons ou des peuples autochtones. New York, par exemple, a été nommée en l'honneur du duc d'York en Angleterre, mais elle s'appelait auparavant New Amsterdam, du temps où les Néerlandais étaient installés sur ce territoire. Et en Afrique, des noms comme le Cap, Cape Town, en Afrique du Sud, renvoient à la géographie. Le nom vient du Cap de Bonne-Espérance, un point stratégique pour les navigateurs qui contournèrent l'Afrique à l'époque des grandes explorations. Les noms de lieux sont aussi très riches en symbolisme. Prenons Athènes, en Grèce. Le nom de la ville vient de la déesse Athéna, la déesse de la sagesse et de la stratégie. C'est un bel hommage à une ville qui a été un centre de savoir et de philosophie dans l'Antiquité. Ces noms, qu'ils désignent des pays ou des villes, sont bien plus que de simples étiquettes. Ils sont des témoins de notre histoire, de nos cultures et de nos racines. Ils nous relient à ceux qui ont vécu avant nous et aux événements qui ont façonné notre monde. Alors, voici une petite mission pour vous. Cherchez l'origine du nom de votre ville ou d'un pays qui vous fascine. Vous découvrirez peut-être des anecdotes historiques ou des légendes insoupçonnées. Et bien sûr, n'hésitez pas à partager vos découvertes dans les commentaires, je suis toujours ravi d'en apprendre davantage grâce à vous. Et avant de nous quitter, si cette vidéo vous a plu, pensez à me soutenir en mettant un pouce bleu, en vous abonnant à la chaîne et en activant la cloche pour ne manquer aucune de mes prochaines vidéos. C'est grâce à vous que je peux continuer à explorer ces sujets passionnants. Merci de m'avoir accompagné dans ce voyage à travers les noms de pays et de villes. Prenez soin de vous et souvenez-vous, chaque nom est une porte ouverte sur l'histoire et l'imaginaire. À très bientôt pour une nouvelle exploration.